АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Далла хастам бу-кх вай Рамадан батте кхача а дина. Рамадан баттахь бахьанаш а лелош, вай хаза чекхдаьхна ву. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам бу-кх вайна Ӏибадат дан, вайна хӀокху маьждиг чу дахка, вайна кхетам бина, вай бусалбанаш дина волу. Вай Рамадан бутт дӀаболучу хенахь, вай цхьацца планаш йо адамо, ша дийр долуш долу хӀуманна, ша хӀара а дӀахьожур ву, ша хӀара а дӀахьожур ву ша. Амма шен планашкахь адам хийлаза дицло, оцу АллахӀ Делан карахь массо а хӀума хиларгахьа, и шен планаш тӀе товжам хуьлу цунна, шен ойла оцунна царна ша иштта хӀара дийр ду, важа дийр ду олий. Цунна дицло ал-истиӀана бохуш долу хӀума, оцу АллахӀигара гӀо дехар бохуш долу хӀума дицло цунна. АллахӀ Дала вай хӀора ламаз тӀехь вай доьшуш долу бисмалли тӀехь вай: «Ийяка наӀбуду», хьуна цхьанний бен оха Ӏибадат ма ца до, хьуна цхьанна бен Ӏибадат ма до оха, «ва ийяка настаӀин», хьоьгара цхьаьнгара гӀо а ма лоху оха бохуш долу оцу тӀехь, Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, цигахь коьрта тидам бан безаш хӀума ду боху. Оцу АллахӀан Ӏибадат бохуш долу хӀуманах ду, цхьа дакъа ду боху истиӀана, оцу АллахӀигара гӀо лахар бохуш дерг. Амма АллахӀ Дала и Ӏибадат хьахийначохь саца ца деш, оцу хьуна, оцу меттехь вай билгалдоккхуш дерг, оцу АллахӀан Ӏибадат деш вай хилар, юха и оцу АллахӀигара гӀо лохуш вай хилар аьлла, юха отдельно цу юкъара хьадалийна, юха далар бахьана, иза коьрта хӀуманах, агӀонах хилар вайна гойтуш далийна ду боху иза. Цундела стага шен дегӀа, шен ницкъа, шен ойланах тӀетовжа везаш вац иза. Цунна хаа дезаш дерг уггаре хьалха массо а хӀуманал коьрта дерг АллахӀан лаам буй хаа деза цунна. ХӀара кехат хьалаайина дӀахьехчахь, хӀара охьадужур дуй, дужур ду АллахӀан лаахь. АллахӀан лаамца хир долуш ду, иза диснарг дерриге бахьана ду, цундела массо а хӀуманал хьалхара хила дезаш дерг оцу АллахӀигара гӀо дар дехар. Цунна Ӏибадат деш уггаре хьалха хила дезаш ду оцу АллахӀигара гӀо дар дехар бохуш долу хьал. Вайна цхьа буьйса, ши буьйса йисана вайна оцу Рамадан баттах, вай оцу АллахӀ Дала тӀаьххьара вай хӀара Рамадан чекхбохуш, вай малдала ца деза вай, вай къахьега деза вай, вай оцу къахьегар тӀехь гӀелдала ца деза вай, вай хӀокху буьйсанашкахь вай деш хилла долу доӀа: «Аллахумма иннака Ӏафуввун каримун тухьиббул Ӏафва фаӀфу Ӏанни», аьлла хили ша волахь, я дуккха а балахь «фаӀфу Ӏанна» аьлла. Я АллахӀ, хьо гечдеш верг ву хьо, хьо гечдар дезаш верг ву хьо, гечдехьа тхуна бохуш долу, элчано вайна хьехна долуш долу доӀа деш волу стага, цо ян езаш йолу ойла хӀун ю бахара? Оцу доӀан тӀехь и Ӏафва аьлла Ӏаьрбийн маттахь гечдар дехар шиъ ду боху. МагӀфира а ю гечдар, Ӏафвуна а ю гечдар. Оцу шиннан башхалла хӀун ю боху иза? И гӀафара бохуш долу гечдар ду хьуна боху иза, хьуна АллахӀ Дала гечди иза, амма кханенчу къематдийнахь АллахӀ Дала хӀара хьанехь хӀара ахь динери аьлла, хьуна дӀадойтур долуш долу къа ду боху иза. Хьуна дӀадойтур долуш къа ду иза, оцу меттехь хьуна эхь хетар ду, хьо холчу а хӀуттур ву. И хьуна, амма АллахӀ Дала цунах хьуна таӀзар дийр дац, хьуна гечдина ду иза, амма кханенчу къематдийнахь хьо дӀахӀоттийначу хенахь хьо барт хатта хьуна гойтур дерг ду боху иза. Амма Ӏафвун бохуш долу гечдар хӀун ду боху иза, оцу листок тӀе теппа тӀе дӀадайъина дерг ду боху иза. ДӀадайъина дерг ду боху иза. ТӀаккха вайга деш долу кхайкхам хӀун бу? Хьо АллахӀ Деле доьхуш хилчахьа: «Я АллахӀ, суна и гечдехьа, иза къа цӀа сан хала а ца хилча, сан дӀадойуш суна гечдехьа», бохуш хьо доьхуш хилчахьа, хьажахь боху, тидам бехьа боху, хьо вуй-кх кхечу бусалба нахана иштта гечдеш, хьо вуй хьайн бусалба вежаршна иштта къинтӀера волуш, муха къинтӀера валар царний? Царна гечдина а ца Ӏаш, амма юха и дала а ца деш, юха и коьрте а ца кхийдош, юха и тӀех а ца детташ, и ма, иза хала а ца хилча, дӀадойуш хилалахь боху. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ВалъяӀфу валъясфахьу, ала тухьиббуна ан ягӀфираллаху лакум, валлаху гӀафурур рахьим», боху АллахӀ Дала. Шу гечдеш хилийша, шу къинтӀера долуш хилийша, боху АллахӀ Дала. Шуна ца деза АллахӀ Дала шайн гечдойла ца лаьа шуна, боху АллахӀ Дала. ХӀара Рамадан вай чекхъяьнна баьлла, Рамадан вай къинтӀера а девлла, вай тӀаьххьарниг тӀехьа Дала мукъалахь тасаделла хаза къахьега а хьовш, Дала мукъалахь вайга дало бахьана деш чекхдевр ду вай. Амма вай хаа дезарг хӀун ду, Рамадан чекхдевлчахьа оцу шайтӀанча вай хӀокху Рамаданехь нисдалар, вай хӀокху Рамаданехь тодалар, и дӀадаккха гӀерташ гуттара а вайна тӀехь къахьоьгур дуй хаа деза вай. Вай оцу праздник бохуш долу хӀума дуй, хӀа, иза опасно хӀума ду иза, иштта аьлча кхераме долуш долу хӀума ду иза, хӀунда аьлча сага цхьа расслабиться до олий, оцу меттехь оцу шайтӀана уггаре а лаца атта долуш долу хӀума ду иза. Вай АллахӀ Дала Къуръан чохь муха боху хаьий шуна шайтӀан хьокъехь? Оцу АллахӀ Дала юх-юха далош меттехь, оцу шайтӀан тӀаьхьа ма дазийша сан боху вай. Ма тамашийна ду иза. Оцу шайтӀан гӀулчаш тӀехула ма гӀойша боху АллахӀ Дала. Цу шайтӀан тӀаьхьа ма дазийша сан боху, цу шайтӀанан гӀулчаш тӀехула дӀа ма гӀойша боху АллахӀ Дала. Цигахь мел доккха хьикмат ду хаьий шуна. ХӀунда аьлча шайтӀано хьуна цкъа а ца хьоьху, хьуна цхьа хӀума, ша хьо иштта хьуьлгахь вало хьуьлла хӀара де олий ца хьоьху цо хьуна. Цо хьо цхьацца гӀулча, хьо метте хӀара цхьа гӀулча йоккхийча, юха хьо метте хӀара яккха езара аьлла, кхин гӀулча йоккхийча, хьуна хаа ца хууш вуьгу цо хьо хьуьлла неӀаре чу. Цо хьо неӀаре оцу къа долуш долу, цхьа вон долуш долу хӀуманна цо хьо вуьгуш, цундела АллахӀ Дала юха-юха бохуш: «ولا تتبعوا خطوات الشيطان». خطوات الشيطان, оцу шайтӀан гӀулчаш тӀехь ма дазийша боху АллахӀ Дала. Цуьнан гӀулчаш тӀехула дӀа ма гӀойша боху вайга. Вай хӀора а школехь, школе яьккхина ду вай, школехь хилла ду вай, вай цхьа школехь цхьа одноклассникаш хилла, цхьа масал ду аса Дала гӀерташ дерг. Оцу одноклассникашна юкъахь хила тарло, цхьаъ хили, шиъ хили иза, масех хили иза, тизарг уьш стаг хила тарлуш ву вай. Иза кегий долчу хенахь, хьанех, ванах, ахь иза оза волавеллачу хенахь, ахь и цунна олучу хенахь, хьанех, ахь и сен оза, ванах, хьо? ХӀун ду? А валахь, со просто баловаться деш ма ву со. Со иштта серьёзно уьш ма вац со олура цара. Амма цхьа хенан зама дӀаяьллара царна шо шаре далан царна шайтӀано иштта бо и болх. Хьо дуьххьаьнца баловаться деш ву, хьо юьххьаьнца серьёзно деш вац хьо. Цул тӀаьхьа хьуна хаа ца хаьа, хьо иза мел чу вахана, хьо иза ахь тӀаккха. Цул тӀаьхьа хьо иза, хьайн дегӀан зулам деш ву хьо, хьуна юххехь болчарна зе деш ву хьо, исраф деш ву хьо, хьо вон масал гойтуш ву хьо, и доцуш дуккха а ду оцунца долуш долу хӀуманаш, амма дӀадоладаларг муха дара иза? Оцу шайтӀано сразу со курильщик хила волу со, оцу садо вонаш царний со сайга хила волу со аьлла, ма ца хиллера иза. Дера ца хуьлу, цхьа а ца хуьлу иштта, амма цхьацца гӀулч яккхар царний. Оцу шайтӀано муха олу хьуна? ХӀан-хӀа, ахь и дийр дац, амма хьо цаьрца царний самукъадоккхур ду ахь, оцу гӀур ву хьо цаьрца царний олу цо. Амма бусалба динехь хьо цхьа къа латош, наха царний хьо валахь, хьо церан оьгӀанехь валахь, хьо и санна бу баха, вайна хаа деза и хӀума. ХӀан-хӀа, ас иза цара дийриг дийр дац аса, просто цаьрца царний самукъадолу со, со цаьрца царна гӀур ву со аьлла, хьо ма Ӏеха вайта хьо шайтӀане. Хьо оцу гуттара а сов, оцу тоба и санна болу, къа латош болу наха хьо, наоборот, цаьрца вахар ца вахар дуьйцур дацара, хьо царах гена вала хьажа везаш ву хьо, хьо дикачу нахаца царний хьо гергарло леладан хьажа везаш ву хьо. АллахӀ Деле уггаре хьалха хьайн гӀо дар доьхуш. Оцу кепара я олу хьоьга шайтӀано, ахь цхьа жимма бен дийр дац ахь иза. Я олу цо хьоьга, цхьа жимма дарам хьуна пайден ма дуй, и хӀума олий дац. Цу шайтӀана инструменташ эр ду уьш, уьш дуккха а ю уьш. Вай Ӏехадайта ца деза вай, вай цо цкъа а ца олу вайга. Хьуьлла вало хьан къа де олий ца олу. Цо жим-жим вуьгуш, жим-жим вуьгуш тӀе вуьгу цо, жим-жим бохош барт бохо цо, жим-жим вуьгуш стаг хьосалле чу воккху цо. Оцу кепара ду оцу шайтӀан долуш долу хьал. Соьгахьара мархи бутт болабале, цхьана стага боху тӀе а веана, ма юьртахо ву иза. Хьовсийша цо бохург: Шамил, делахь, шуна хууш дацахь, хьо юьртахь дуккха маларх кхеташ нах бу хьуна, боху цо. Шамил, оцу наха мархи бутт болабелчахь, цара шайн малар дуьту, боху цо, со тӀе а веана. Шамил, хьажахь, аша ала дезара-кх, оцу царна ца хаьа, вай дац и боху, оцу малар кийра дахана волуш волу стаг шолгӀачу дийнахь цуьнан ламаз Дала къобал деш дац бохуш, дац иза боху, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисашкахь хьехийна ду иза. Цхьана хьадисехь ду: «من شرب الخمر وسكر لم تقبل له صلاة 40 صباحا». Мила велахь цхьа малар мел волуш волу, цунна шолгӀачу дийнахь цунна ламаз къобал хир дац бохуш, и санна хьадисаш дуккха а ду, вай иштта деха далош а, цунна иштта лафз ялош а, вай доццу барамехь а цунна гочдийр ду вай. Иза ца боху, боху цо. Оцу наха хӀун ду хьуна аьлча, мархи бутт тӀекхаччалц мала а молий, оцу мархи баттахь дуьту цара, боху цо. Оцу мархи баттахь и дитина чекх а доккхий мархи бутт, юха а малар дӀадолу хьуна цу наха. Цу нахана ца хаьа хьуна иза, и шолгӀачу дийнахь цу наха тоба ца дой, тоба дар бохург ду дохко валар. Дохко валар, и даг чохь дерг хууш волу АллахӀ ву, хьо дохко валар муха ду, вай цхьа а кхин дийца ца оьшу, цунна ойла йичхьана вай кхеташ ду, саг дохко валар бохург хӀун ду. И цунна дохко ваьллий, тӀаккха дац и цигахь. Амма и дохко ца ваьлла иза, и дохко ца ваьллахь, шолгӀачу дийнахь цунна ламаз къобал луш дац боху, оцу нахана ца хаьа шуна иза, ала дезара аша аьлча, валлахӀи, хӀинца тӀаккха и эр ду, хӀинца тӀаккха цхьана цхьа меттиг баьлча бохуш, и дисара иза. Амма вай хьан гӀертарг хӀун ду? Масалан, хьалоцу вай и санна долу, и санна цхьа къинах къа ду иза, цхьа даккхийчу къинах къа ду иза. Вай олу и цхьа дегӀан цо зе ду олий, кхидерг олу вай. Амма оцу маларо корта бахош хӀума цо дегӀан зе дина ца Ӏа цо. Вай статистика, Россехь долу хӀумане хьалаьцчахь, тахана адамаш дайа, авареш, хӀума лачкъе, пожараш, ва дойнаш, ва нах къастар, ва, хӀун олу цунах, семьяш йохар, ва бобераш дисар, мел дукха хӀума ду оцу маларца, элчан догӀу ду аьлла долуш долу, ма ду и билгалдаьккхина. Цундела цунах хьадолуш долу зулам цара билгалдоккхуш мел дукха ду. Оцу цхьацца статистика хьаьжжа со, оцу статистикехь, аххал сов дорожный авареш, аххал сов оцу малар бахьана долуш. болуш ю боху цара. ХӀо Россия йолу статистика царна. Аххал сов. КхидӀа вай цара, вай иза шуна дукха яра цигахь ешар, 90% боху цара, хьекъал эшна долуш долу, хӀо Россия долуш долу хьолан цара юкъа статистика хьаечча, 90% дуьнен чу доьзал, хьекъал эшна болу дуьйна уьш бовлар, малар муьйлуш болу, оцу лацар шайгахь долуш болу оцу нехан доьзал бу хьуна бохуш. 75% уголовный делаш аьлла хьаэцчахьа, уьш оцу малар мелча нах дина меттигаш бу хьуна боху. 75% хьо Россия статистика хьаэцчахь, кхидӀа дуьйцур дац цо, уьш дуккха а ю, уьш кхидӀа вай ягарийчахь. Хьовсийша цунах хьадолуш ду зулам. Цундела хьо дуьнен тӀехь разный тарих, история хьан меттигашкахь даьхкина, цхьацца пачхьалкхашкахьа, и гӀарчӀ аьлла, и сацо гӀерташ, вай ойла йичахь, амма и сацдинарг АллахӀ Дала доссийна ду хьан ислам дин ду и сацдеш дерг. Муха ду иза? Иза хьан йисте дуьйна дӀа ислам дин ду, хьуна цхьа а агӀо ца буьйцу цу тӀехь. Вай дуьйцуш долу и гӀулчаш шен оцу шайтӀано йохуш, уьш массо а дерриге дӀахьуллац. Хьовсийша хьо мет, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь билгалдоккху, оцу малар муьлхха цу юкъа йогӀуш ерг, массо а корта бахош, хӀума шу хьовсалаш. Элчано тӀаьхьара заманахь аьлла, кел-кел цӀераш тохкуш хир ю шуна аьлла. Корта бахош, хӀума массо а хӀума цу юкъа йогӀуш ю шуна. Хуьлу иза жидкий, хуьлу иза онда, хуьлу иза кӀуранца, башхалла яц иза, корта бахош, хӀума муьлхха хӀума, иза оцу юкъа йогӀуш ю шуна. ТӀаккха хьовсалаш, цхьа разный названеш тахкар агӀо цхьа баьккхи цо. ШолгӀа агӀо хьовса вай, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху, уьш и малар деш болу нах, и малар дӀахьош волу стаг, и оьцуш волу стаг, и духкуш волу стаг, цунах массо а агӀор, цунах хьакхалуш волу, и дӀакховдош волу, и чудуттуш волу, и массо а стаг ву цу юкъа валий, оцу неӀалт юкъа валий. Ма доккха хӀума ду иза, ма доккха хӀума ду иза. ВаллахӀи, ма ойла ца йо вай. ВаллахӀи, ма онда хӀума ду иза оцу вай ойла йичахь. Хьовсийша цигахь кхин хӀун боху. Иза духкуш вега аьлла валийна ца Ӏаш, хьан туька халтар масала, хьан туькан чу ца, вай-м цхьа хадиш ма лоьхий, обход ян юхучу хӀумана массо а кепара. Ахь хьо ца духку, цхьа продавец дӀахӀоттар ло-кх. Юха оцу меттехь и валош ву, и духкуш верг боху, цунах пайда оьцуш, муьлхха кепара хилий, цунах цхьа пайда, прибыль оьцуш верг а боху. Хьо и туька йолуш волуш, ахь цу чу продавец дӀахӀоттийча а пайденна дац хьуна иза, хьо массо а некъ бу цигахь боьхкуш. Хьовсийша, цул тӀаьхьа боху, вай хьахийна долуш долу, оцу ша Делах, къематдийнах тешаш верг, оцу маларах хӀоттийна долуш долу соьлисте ма хуур вац и боху. Соьлисте хуур вац иза. Оцу пхьоьхане хаа везаш вац стаг, муьлхха а кепара хилий, сол хилий, лаьтта тесна килом хилий иза, кӀади хилий, бай тӀе тесна, башхалла яц иза, оцу пхьоьхане охьахуур вац иза. И хаа везаш вац иза. Хьовсийша, со деа просто присутствовать дийр ду ас бохуш долу, и хӀума а дӀахади цигахь. ТӀаккха жимма алсам цо и хӀума, цо и хьан кийра яхийтчахьа, алсам цо кийра яхийтчахьа, цо вахош валахьа, цхьа жимма и кийра яхийтар хьарам ду. Хьовсийша, цхьа жимма Ӏад Ӏийр ву со боху маьӀна и некъ дӀахадош бу. ХӀокху ислам динехь массо а агӀора вай шайтӀан гӀулчий, уьш хьо ислам дино бохург дина вай тӀехь дешша. Хьуна массо а агӀора, хьуна дерриге а, хьуна гайта а гойтуш, хьуна оцу шайтӀан гӀулча тӀехь вайзар волчу хьуна агӀо бу вай хьагуш, вай хьануш инструкци ю. ВаллахӀи, оцу моьттуш волу стаг вуй, муьлхха хила иза. Оцо ша ирсе вийр ву моьттуш, хьовсал ду, ирсе вийр ма вац. ВаллахӀи, биллахӀи, АллахӀ Дала хьарам деш мел долу хӀума шена чохь цхьа ирчалла йолуш ма ду. Я оцу стагана шена хила тарлуш ду иза, я обществона хила тарлуш ду иза, я цу стагана цхьа хенан заманца цунна тӀехь цу дӀа гӀоне вуьгур волуш хила тарлуш ду иза. АллахӀ Дала хьарам мел дина долуш долу хӀума шена чохь зулам долуш, шена чохь боьхалла йолуш долу хӀума бен ма дац. Амма АллахӀ Дала вайга бохург хӀун ду? Вайга нисло боху АллахӀ Дала. Стага, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал муха даьккхина, АллахӀ Дала чаккхенга хьаьжжина ву боху. Бакъала Ӏамалш церан чаккхенга хьаьжжина ю боху. Оцу стага хила тарлуш ву, цхьа Ӏеса заман чохь дуьнен чу вала тарлуш ву иза. Я Ӏеса пачхьалкхехь, Ӏеса меттехь дуьнен чу вала тарлуш ву иза. Цхьана хенан чохь Ӏесалле дӀаваха вала тарлуш ву иза. Амма АллахӀ Дала хьо дахарехь вайн дахар сен делла, вай зуьйш делла. Хир я дер дац хьо цунна дахар, цхьана миччахьа хеза, цхьа хӀума ца хезаш, цхьана шена ойла я, цхьа меттиг ца бохуш хир дац хьо цунна иза. Оцу меттехь меттиг а баьлла, цо оцу меттехь ойла а йина, Делан гӀуллакх хьажа веза со, хӀара талла деза ас аьлла, цунна тӀаьхьа а везна, и хьажа а хьаьжна, Дала товала, цунна и товелли, цо дохко ваьлли иза, и къинош ца динарг санна ву боху иза. И къинош ца динарг санна ву иза, коьртаниг хьо мила хилла дац, коьртаниг хьо мила хир ву, хьо сен тӀехь хьан валар хир ду, хьо мича метте кхочур ву, вот и ду коьртаниг. Хьо мила хилла, хьоьгара хӀун дийлина, иза дац цхьа а тайпа, наоборот, цхьа вониг агӀор, вочу заман чохь хили, вочу меттехь хили, вочу нахана юкъахь хили иза дуьнен чу а ваьлла, оцу вон юкъахь дӀа а вахана, наоборот, товелларг, вониг Ӏаддитинарг, и ву тоьлларг, и ву уггаре диканиг. ХӀунда аьлча и массо а хӀума хьан тӀадитина, дикане веза, товал тӀаьхьахӀотта хиъна цунна. ТӀаккха АллахӀ Дала тӀаьхьа дӀадерзо Къуръан чохь боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». ХӀай иман, хӀай шен лайш, боху АллахӀ Дала, хӀай шен лайш, шайна синош, шаьш шайна зуламаш дина болуш болу шен лайш. Оцу Ӏосал АллахӀ Дала цхьа а хӀума эшош дуй вай? Дац хьан, мискъала зарратин. Оцу Ӏосал вай ледарло, вай гӀийлалла, вай гӀалаташ, вай къинош, вай вешан деш долу зулам ду вай иза. ХӀай шайн синошна зулам дина долуш болу, хӀай Ӏосалли тӀехь баьхкина болуш болу, хӀай шен лайш, боху АллахӀ Дала, لا تقنطوا من رحمة الله. ХӀай шен лайш алар уггаре хьалха вай хьовса деза, тидам бан дезаш хӀума ду. АллахӀ Дала вай юха кхойкхучу хенахь хьовсийша, шен лайш аьлла кхойкхуш ду вайга, вай Ӏосаллехь, вай Ӏосал йинчохь, вай Ӏосаллехь доллушехь, لا تقنطوا من رحمة الله. Дог ма диллийша, боху АллахӀ Дала. Шен къинхетамах дог ма диллийша, боху: «إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله هو الغفور الرحيم». Баккъалла АллахӀ Дела гечдеш ма ву, дерриге къиношна гечдеш, къинхетаме верг ма ву и, боху. Цунна тӀаьхьа догӀуш долу аятехь боху: «وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له», боху. Шу дерзийша, боху, шу АллахӀ Далла герга юхадуьйлийша, боху. Шу АллахӀ Далла букъ тоьхна, шу гена дойла шу, боху. Шу АллахӀ Далла юхадерзийша, шу АллахӀ Далла герга юхадуьйлийша, боху. «وأسلموا له», боху, шу юха цунна муьтӀахь хилий дахийтийша, боху. «من قبل», хӀун хилла боху, Дела боху, шуьга Ӏазап кхачале, шуна цхьаъ боху хеталуш. Шуна Ӏазап кхачале, оцу АллахӀ Деле юхадерзий, цунна гечдарий дехий, дохко а довлий, оцу АллахӀ Далла герга юхадуьйлийша, боху, толавойша, боху вай. Тахана вай хӀокху мархин баттахь цхьа вон хӀума вай Ӏаддитинехь, ма эхь ду вайна иза, нагахь санна мархин бутт дӀабаьлча, оцу вон хӀумане вай юха тӀедерзахь. Вай АллахӀ Дала вай нисдала массо а агӀор вайна гонахьа дина бахьанаш ду. Вай нисдала АллахӀ Дала вайна пайхамар ваийтина, вайна хаза долуш долу ислам дин даийтина вайна. Вайна маьждигаш доьхна вайна АллахӀ Дала, АллахӀ Дала вайна рузбанаш дина вайна АллахӀ Дала. АллахӀ Дала хьуна мархин бутт баийтина, хьо мархин баттахь, хьо хьайн юучух ларло, хьо хьайн юург юхатохарца хьо дуккха а хьайн дегӀан шахӀваташ юхатохало хьоьга. Хьоьга ойла йо, сайна дезаш долу оцу даарх, маларх, оцу юха а хеттина, хьагал а ловш, кхераг а ловш, со лелаш хилча, соьга къинош дита а ца дита, хьан мерза даа йиш, хьан даар даа йиш хилча, хьан малар, хьан хи мала йиш хилча, ас и муха дуьтур дац аьлла, хьан ойла йо, АллахӀ Дала мархин бутт ма баийтина вайна. АллахӀ Дала массо а агӀора вайна диканаш дина-кх, вайна хиъчахьана, вайна тӀаьхьадаза вай хьекъал хилчахьана, АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь массо а нисдойла вай. АллахӀ Дала Ша реза воцуш долу хӀуманах АллахӀ Дала массо а гена дохийла вай. ВаллахӀи, тахана хӀокху чохь дукхах болу нах, елахь я машенаш ю, елахь я цхьа жима къежвелла ву, тахана вайна ца лаахь тӀедеана ду-кх и, масала. Хьуна тахана ца лаахь хьуна деана ду, хьо юхатохалой и ца тохало, оцу кеппара валар ду-кх вайн тӀехӀуттар де. Тахана хьуна тӀееана йолу машена санна, тахана хьуна тӀееана йолу сидина санна тӀейогӀур ду-кх хьайн валар. Хьо иштта дӀасахь хьоьжуш лаьттачохь, и муха деана ца хууш, суна-м ца хаьа, со муха къанвелла бохуш лаьттачохь, хьоьга иштта кхочур ду-кх и валар. И валар веачахь, ма доккха хӀума ду иза, дан ма яра. Вай хӀара дуьне, иза эхарт дохка а доьхкина, хӀара дуьненан цхьа жима долуш долу, вайна моьттуш долу, гӀурур аьлла АллахӀ Дала цӀе тиллина долу дуьне, Ӏехош волу хӀума ду хӀара аьлла цӀе тоьхна долу, хӀара дуьненах, хӀара дуьне эцна, эхарт дохка а доьхкина, кханенчу къематдийнахь хьан цхьа а хӀума юхадало йиш йоцучу хенахь, хьан цхьа а хӀума хийца йиш йоцучу хенахь, просто хьайн оьгӀазалле, хьайн дан хӀума дацара, хьайн куьйгех кай еттачу хенахь, ма онда хӀума ду саго, ша вахьа а ваьлла, оцу хӀумане муха кхуссур ву. Цундела вай массара а тоба а дина, вай хьо тӀаьхьара йисина цхьаъ шиъ буьйса ю, АллахӀ Деле чӀагӀо йина: «Я АллахӀ Дела, Дала ма гӀо де суна, я АллахӀ Дела, ахь суна гӀо дичахь, суна мила массо а дерриг дуьне дуьхьал даьлча а, суна со эшо цхьаъ вац, я АллахӀ, ахь суна гӀо дичахь, гӀо де суна, я АллахӀ, къинош оцу хӀуманах юхавала гӀо де суна», доггах вай АллахӀ Деле деха а доьхуш, АллахӀ Деле тоба а дина, вай чӀагӀо йина: «Дала ма гӀо, я АллахӀ Дела, сайгара кхин долуьйтур ма дац аса гӀо», аьлла, тахана вай шанс упустить де ца еза вай. АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إن الله غفور رحيم. فادعوا الله موقنين بالإجابة.